Tervist, aitäh! Aitäh kutsumast! Ja enne ettekande juurde minekut ma alustan kindlasti Maa-ameti tänamisega. Kõige rohkem siis tooks esile Mall Kivisalu, Andre Kaptein ja Keiti Pärn, kes riigiametiga suheldes ei vasta päevadega, vaid vastab minutite ja tundidega ja väga suurte andmemassiividega. Ehk meie kiire interneti projektile väga palju abiks olnud partnerid. Aga ettekande juurde. Alustame natukene võrguettevõtte väljakutsest. Eesti geograafiline asend seab igasuguste taristuprojektide, nagu meie kiire interneti projekt, välja ehitamise väga keeruliseks, kuna see asustus on ikkagi väga haja ja need aadressid on üksteisest väga kaugel. Tulles just suurelt fiibrikonverentsilt, siis nemad peavad ajaasustuseks piirkonda, kus on Iiuma suurusel alal 65 000 aadresse. Ja see on aja nende jaoks. Ja nad räägivad fiibriprojektist ajaasustuses. Meie jaoks on see täiesti mõeldamatu sellised numbrid. Ehk me räägime Tartu linna suurusest alast tegelikult asustustihedusest ja see mitte kuidagi ei kvalifitseeru ajana. Aga võrguettevõtte väljakutsed on siis palju võrku vähe tarbimist. Ehk kui me vaatame elektriliinide andmeid, siis meil on 60 000 km elektriliine ja 60% teenindab ainult 5% tarbimist. Ehk need koondumised on väga tihedad ja nüüd tahtes välja ehitada väga suures mahus fiibrooptikat ja viia interneti inimesteni, me peame arvestama. Üks asi on välja ehitamise kulud, aga ilisemate opereerimiskuludega samamoodi. Ehk see seab teatavalt piirangud peale. Ja üle Eesti on kokku veel ka ligi 700 000 aadressis 10%, kus üldse ei tarbita. Ehk see on üks see väljakutse, mis võiks jõuda kunagi Maa-ameti kaudu ükskõik, kas nendes majades on reaalset tegevust, kas seal elavad inimesed. Ehk meist järgnevad projektid saaksid juba arvestada, elimineerida teatud aadresse investeeringu plaanide tegemisest. Aga nüüd ma lähen veel korra ka, videode näitamine on täna pop, natukene Elektrilevi uud strateegiat tutvustava video juurde. Hästi palju innovatsioonist, efektiivsusest, lahendustest, uutest vaadetest. Selle taga lõpuks on ikkagi tarbivad kliendid ja tarbivad tarbimiskohad, punktid, mis on enamasti seotud aadressidega. Ehk see aadresside täpsus täna, nende ülesse leidmine on kriitilise tähtsusega, et pakkuda üldse mingisugust innovatsiooni või efektiivsust. Ja me oleme siis välja töötanud sellise uue lahenduse Eestis, nagu on operaatorineutraalne võrk. Sisuliselt ta midagi uut ei ole, on ta analoog elektrivõrgule, kus on üks kaabel ja erinevad teenusepakkujad peal. Lihtsalt ka kogu maailmas kasutatakse seda mudelit täna väga vähe ja üritame liikuda siis selle poole, et teenused oleksid kõik kättesaadavad ja see aja näitame natuke praegu nüüd rütmist välja. Aga et jah, et oleks inimestel tekiks valikuvabadus.
ja me internetivõrgu planeerimisel kasutasime täielikult kratti, tehisintellekti. Laadisime krattile sisse elektrivõrgu, õhuliinid, maakaablid, laadisime sisse kõik teed, mis me saime maa-ametist või meie partner sai maa-ametist, teede info ja selle pealt andsime selged reeglid, mis sugune see võrk peab olema ja tegelikult 10 krati jooksutamisega, millest 2 nõudsid inimese sekkumist, planeeriti ära terve Eesti sidevõrk ja võttis see aega siis andmete edastamisest lõpptulemuseni 28 päeva, aga 10 krati jooksutamisega. Ja meil olid teatavad, nagu mis me arvestasime, pidime arvestama seal kohal. Aadresse, kus kvaliteetne internetiühendus puudub, toetusime tehnilise järelevalveameti andmetele, ehituse järjekorda selleks, et just nagu sideteenuse kohale toomisest tekivaid eripärasid, et me peame viima teenuse ajaasutusele järjest lähemale ja sammult me ei saa alustada kõige kaugemas punktist, et me ei saa sinna teenust, sest tehtav investeering teenuse kohale toomiseks on liiga suur ja et me peame liikuma sammult tihedamast ajama poole. Eks me selle eest saame meedias ja avalikuses kindlasti veel mitu aastat peksa, aga see on paratamatus, et lihtsalt ei ole võimalik seda teha. Ja arvestama ka inimeste sooviavaldusi, mis tulid erinevatest aadressi andmetest. Siin oli esimene koht, esimene õppetund, oleksime pidanud kohe liidestama ADS-süsteemiga. Meie aadressid jäid vabateksti väljana. Ja vabateksti väljana kohe peale haldusreformi inimesed kirjutavad valesid valdasid ja sinna tuli igasugust asja. Me laekunud 50 000 sooviavaldusest, ma arvan, et 6000 me kaotasime väga ebakvaliteetsete andmete peale. Ehk oleks me alguses teinud esimese sammu ADS-iga liidestamiseks fikseeritud väärtused, oleks see tulemus olnud oluliselt parem. Aga planeerimise tulemusena saime kiire interneti arendusplaani 5 aastaks. 40 000 ühendust rajame riigitoel, kokku rajame 100 000 ühendust aadressiobjektile. Aadressiobjekti sees siis, miks see number on poole suurem, on korterid. Meie täna planeeringus vaatasime ainult aadressiobjekti. Ja ma pean siit kiiresti edasi hüppama, mis meil siis väljakutsed olid. MKM-i poolt tulnud ette antud andmed on see esimene Exceli tabel, mille põhjal me hakkasime tegema planeeringut. Elamutüübi määramine sai väga keeruliseks, sellega lõpetasime vist eelmine nädal ja tegime siin ka väga, väga räiged üldistused eluruumide arvu põhjal. Tulemustest vaatame hiljem, kuidas meie eeldused paika läksid. Ja see viimane Exceli rida on olnud siin andmete sidumine, ehk siis see on nüüd aadressi andmebaas, mis meid tegelikult vaja läheb, mille põhjal me juba saame hakata tegema täpsemaid otsuseid. Me esialgsed otsused tegime ära selle esimese põhjal. Oleks tänane teadmine juures, oleks õigel ajal osanud küsida Malli käest abi, oleks me saanud anda kaardistamisse sisse juba sellised sisendid, et saada see täpsemaks. Ja veel on meil väljakutsed olnud suured regioga ühendamine, kuna Eesti Energia Elektrilevi aadressi andmed on täiesti regio andmebaasi peal, ei ole me ADS-i peal, astume samme, et viia üle terve ettevõtte ADS-i peale. Kindlasti on see pikk protsess. Kuidas see välja näeb, eks seda selgitab aeg, aga partner on meid väga-väga palju siin aidanud. Ja viimane väljakutse tuleb enda andmebaasidega sidumine, kuidas me lõpuks need kliendid kätte saame. Ehk meil tegelikult on kliendi andmed, need on teised aadressi süsteemis, aga sellest ongi tulemustes ma panengi siia täna suure küsimuse. Ja kui te kutsute mind järgmine aasta veel siia rääkima, siis ma saan teile öelda, mis need tulemused on ja kui palju me nendest täna planeeritud aadressides suutsime klientidega ära ühendada ja kui palju me nende inimestest kätte tegelikult saime. Minu poolt kõik. Aitäh!